«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Метод. Ысул. Варварский метод. Шәфҡәтһеҙ ысул. Варварский метод. Шәфҡәтһеҙ ысул. Председатель Госсобрания Башкирии назвал усыпление бездомных собак варварским методом. Башҡортостандың Дәүләт Йыйылышы рәйесе берәҙәк эттәрҙе йоҡлатыуҙы шәфҡәтһеҙ ысул тип атаны. Председатель Госсобрания Башкирии назвал усыпление бездомных собак варварским методом. Башҡортостандың Дәүләт Йыйылышы рәйесе берәҙәк эттәрҙе йоҡлатыуҙы шәфҡәтһеҙ ысул тип атаны. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».